es súper famosa y es una de las más antiguas de España. La verdad es que Ronda es bastante conocida por ser cuna de la tauromaquia, aunque bueno, yo no lo comparto, con lo cual solo quería enseñaros el edificio. Me enamoré de esta glicina, esta flor de la pluma. Había una cerraja, tejo común y el árbol del amor. El paso de los ingleses te llevaba aquí a estos miradores que tenían una vista increíble a la garganta del río Guadalevín. Aquí aproveché para hacer algo de tapping en la piedra. Siguiendo el paseíto se llega hasta el Puente Nuevo, que es este y es el emblema de la ciudad. Cruza todo el Tajo de Ronda y puede hacerte disfrutar de este increíble desfiladero. De nuevo, pues artistas en las calles estaban ahí para deleitarnos con su música junto a estas vistas preciosas. El agua del río era cristalina. Me parece una vista espectacular la Casa Blanca colgando sobre el precipicio. Luego continuamos por su calle empedrada. La verdad es que aquí antes había muchas tiendas de artesanía, pero ahora como no hay turismo, pues hay muchas que han cerrado y es una pena. Nos dirigíamos hacia la Plaza María Auxiliadora porque vi que había un caminito que podías tomar para tener otra vista de la cascada del río y el puente. Estuvimos callejeando y disfrutando de la alegría de las flores hasta que llegamos aquí a la plaza. Y este es el caminito que te lleva caminando, caminando, caminando. Hasta esta vista y se puede escuchar también la cascada del río. No había nadie, no nos cruzamos con nadie, solamente pajarillos y muchos insectos. Seguimos callejeando, disfrutando de la plaza del pueblo, de sus calles estrechas, de su sombra, de su empedrado, la florecita, del olor de los naranjos con su flor de azahar que estaban empezando a salir. Como viene siendo habitual últimamente, me encontré con esta gatita que era súper parlanchina y me paré un poco con ella. ¿Qué pasa, baby? Hola. Hola. Miau. Miau. Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. Hola, qué palanchina eres, ¿no? Sí. Preciosa. Miau. Ojalá pudiera yo oler los naranjos.
y ya pues dimos la vuelta pasando